La sorcière et la balle qui ne rebondissait plus. Il était une fois, dans une clairière douce et lumineuse au cœur de la forêt enchantée, vivait une sorcière au grand chapeau pointu et aux bottes pleines de brindilles. Elle s'appelait Miralda. Ce matin-là, son sourire était grand comme une citrouille. Elle sautillait entre les champignons et chantonnait « Aujourd'hui, c'est le grand concours de rebond! Hi hi, quelle joie, quelle excitation !» Chaque année, les animaux de la forêt attendaient ce jour avec impatience. Miralda y présentait sa fameuse balle magique, une boule ronde et brillante, couleur de lune, capable de rebondir plus haut que les nuages. Et cette fois encore, elle comptait bien épater tout le monde. Elle sortit la balle de son coffre à sortilèges et la posa doucement sur l'herbe moelleuse. « Prête, ma belle, c'est ton grand moment », dit-elle d'un ton joyeux. Elle lança la balle avec énergie, mais flop! Elle tomba comme une pomme mûre, sans même un petit bond. Miralda cligna des yeux, surprise. « Hein? Attends, c'est pas possible. Allez, hop, une autre fois. » Elle la lança de nouveau. Flop! Toujours rien, pas le moindre saut, pas le moindre frémissement magique. La sorcière s'approcha, le cœur battant. « Oh non, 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 tu ne peux pas me faire ça aujourd'hui. Pourquoi tu ne rebondis plus ?» Elle agita sa baguette, marmonna des formules étranges. « Abracadabram, sautillette et plume, rebonde, rebonde, fais un boum !» Mais la balle resta inerte. Un petit vent passa dans les branches comme pour se moquer gentiment. Miralda s'assit sur une souche, les épaules affaissées. « Je ne comprends pas, tu étais si joyeuse l'an dernier, tu dansais dans les airs comme un feu follet. Qu'est-ce qui t'arrive, ma belle ?» murmura-t-elle, le regard triste. Elle tapota la balle avec tendresse, mais aucune lueur ne s'échappa de sa surface. C'était comme si la magie s'était endormie. Miralda soupira longuement. « Bon, si mes sorts ne marchent pas, peut-être que la magie a besoin d'un autre souffle aujourd'hui, » dit-elle en fronçant les sourcils. « Quelque chose de différent, d'un peu plus vivant. » Elle se releva, déterminée malgré tout. Elle glissa la balle dans un petit sac brodé d'étoiles et prit la direction des bois. À peine avait-elle franchi les premières fougères qu'elle entendit une voix curieuse. « Hé, Miralda, où cours-tu comme ça, le chapeau de travers ?» C'était Filou le renard, tout roux et malicieux, qui sortait d'un tas de feuilles. « Oh, Filou, je suis si inquiète !» répondit la sorcière d'une voix chagrinée. « Ma balle ne rebondit plus, le concours est fichu, tout est fichu !»« Ta balle magique, celle qui faisait des vrilles et des loopings ?» s'étonna Filou en ouvrant grand les yeux. « Oui, elle est toute molle, comme une vieille prune. J'ai essayé mes meilleurs sorts, mais rien n'y fait. » Le renard pencha la tête, pensif. « Peut-être qu'elle est juste triste ou fatiguée. Tu sais, même une balle magique peut avoir besoin d'un peu d'amour. » Miralda haussa les épaules. « Tu crois? Tu veux essayer quelque chose ?» « Bien sûr, je souffle très bien, regarde !» dit Filou avec un sourire espiègle. Il sortit la balle du sac, la posa doucement au sol et souffla dessus avec tendresse. Un souffle chaud et doux comme une brise d'amitié. Rien ne se produisit, mais Miralda crut voir la balle briller, juste un tout petit peu. Elle écarquilla les yeux. « Tu as vu ça? Elle a frémi, tout doucement !» s'exclama-t-elle un peu soulagée. « C'est un début, tu devrais aller voir Éclette l'écureuil, elle adore sauter partout. Peut-être qu'elle saura réveiller l'esprit bondissant de ta balle. » « Tu as raison, Filou, merci pour ton aide précieuse » dit-elle en lui faisant un câlin magique qui piqua un peu le nez. Miralda reprit sa route, un brin d'espoir dans le cœur.
Le soleil filtrait entre les arbres et faisait scintiller la balle à travers le sac. Elle se mit à fredonner, plus doucement cette fois. Quand la magie sommeille un peu, parfois il faut un cœur joyeux, une aide, un rire, un petit bond, pour que tout revienne au bon ton. Et la sorcière disparut parmi les branches, à la recherche d'une amie qui aimait sauter plus haut que les arbres. Miralda marchait d'un pas pressé, le sac contenant sa balle magique bien serré contre elle. Les arbres chantaient doucement dans le vent, comme pour l'encourager. Elle arriva enfin à la grande branche tordue où vivait Éclette, l'écureuil la plus vive et la plus bondissante de toute la forêt. « Éclette, Éclette, c'est moi, Miralda !» appela la sorcière. Une petite tête curieuse apparut entre les feuilles, les yeux pétillants de malice. « Oh, coucou Miralda, tu viens jouer à saut de branche avec moi ?» lança Éclette en riant. « Pas tout à fait, ma chère. J'ai besoin de ton aide. C'est urgent. C'est ma balle magique, Éclette. Elle ne rebondit plus. » L'écureuil la regarda bouche bée. « Impossible! Ta balle, celle qui volait plus haut que les hiboux! » « Oui, elle est toute silencieuse. Filou a soufflé dessus et j'ai vu une petite lumière, mais elle ne saute toujours pas. » Éclette descendit d'un bond gracieux. « Montre-la-moi !» Miralda sortit la balle du sac. Elle brillait à peine, mais il y avait dans sa surface un reflet d'or timide. Éclette s'en approcha doucement, la renifla et lui parla tout bas. « Toi aussi, tu as besoin de sauter, hein? T'inquiète pas, on va te réveiller. » Puis, l'écureuil fit ce qu'elle savait faire de mieux. Elle bondit autour de la balle en faisant des petits cris joyeux. « Youpi! Par ici, la rebondisseuse! Allez, réveille-toi, petite boule magique !» Elle sauta encore et encore, tourbillonna, fit même une pirouette sur une feuille. Miralda observait tout cela avec espoir. Et puis, tout à coup, la balle vibra légèrement. « Oh, regarde, elle a bougé !» s'exclama Miralda ravie. « Elle rit, elle sent la joie dans mes bonds !» répondit Éclette en riant à son tour. Mais malgré cette première réaction, la balle ne rebondit pas encore. Elle semblait hésitante. « Il manque quelque chose » murmura Miralda. « Un dernier petit souffle de magie, peut-être une note ou une chanson ?» Elle leva les yeux vers le ciel. Justement, au sommet du vieux chêne, perchait Sapius, le hibou sage. Il observait la scène avec ses grands yeux ronds. « Sapius, viens vite, ta voix, il nous faut ta voix !» Le hibou descendit avec lenteur et dignité. « Une chanson, dis-tu ? Je crois que je connais celle qu'il faut. » Il se posa près de la balle, ferma les yeux et chanta. Une berceuse ancienne, douce comme un rêve porté par le vent. Petite étoile qui dort au sol, ouvre tes ailes, fais ton envol. Rebondis haut, touche les cieux, car le bonheur est contagieux. Pendant qu'il chantait, la grenouille Gribouille, attirée par la mélodie, arriva en sautillant. « Oh, de la musique! J'adore taper dans mes mains !» s'écria-t-elle en claquant ses petites pattes. Et là, la balle se mit à trembler doucement, puis à briller de plus en plus fort. Une lumière dorée jaillit de sa surface et soudain, bang! Elle bondit dans les airs, tourna sur elle-même et retombait en rebondissant joyeusement autour des animaux. « Wouhou! Elle est de retour !» cria Éclette en faisant la roue. « Elle danse, elle est vivante !» ajouta Gribouille les yeux pleins d'étoiles. Miralda éclata de rire, des larmes de bonheur au coin des yeux.
Merci à vous tous. Je croyais que la magie s'était perdue, mais en fait, elle dormait, elle attendait juste vous. Filou le renard arriva en courant, alerté par les bons. « J'ai entendu des rebonds, on a gagné ?» « Oui, Filou, grâce à vous tous, » répondit Miralda rayonnante. Et le concours put enfin commencer. Mais cette fois, ce ne fut pas seulement la balle de Miralda qui bondit. Tous les animaux participèrent. Ils sautèrent, roulèrent, dansèrent autour de la clairière sous les éclats de rire de la sorcière. Même Miralda fit un petit saut, robe au vent et chapeau de travers. Et depuis ce jour, dans la forêt enchantée, on dit que la plus belle magie ne vient pas des baguettes ni des formules, mais de l'amitié, des rires partagés et des cœurs qui rebondissent ensemble. Morale de l'histoire, la vraie magie naît de la joie, de l'union et de l'entraide.